У святочныя пераднавагоднія дні кожнае дзіця чакае цудаў, падарункаў, здзяйснення сваіх мар і жаданняў. Больш за 200 выхаванцаў гарадзішчанскага дома-інтэрната для дзяцей-інвалідаў не выключэнне. Падчас рэспубліканскай дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці» падарыць часцінку сваёй цеплыні і клопату тым, хто мае ў гэтым асаблівую патрэбу, прыехалі шмат ганаровых гасцей. Сярод іх намеснік прэм'ер-міністра Беларусі Владимир Кухараў. Традиционно посещая детские дома, детские интернаты, детские учебные заведения, все стараются принести в эти учреждения радость, создать уют и оказать возможную посильную помощь для того, чтобы каждый ребенок почувствовал праздник, почувствовал, что он нужен, почувствовал, что он находится в стране, где много делается для того, чтобы ребенок рос здоровым человеком, который чувствует о себе заботу. Штогод гарадзішчанскі дом-інтэрнат наведваюць таксама прадстаўнікі Міністэрства працы і сацыяльнай абароны, Міністэрства па надзвычайных сітуацыях, абласной і раённай улады, кіраўнікі буйных прадпрыемстваў, воінскіх часцей, прафсаюзных арганізацый. В системе Министерства труда и социальной защиты 9 домов-интернатов для детей с особенностями. Вот в Брестской области это Городищенский дом-интернат. В этот дом-интернат я приезжаю каждый год. Это один из лучших домов-интернатов в нашей системе. Здесь работают очень творческие люди, которые окружили детей не только своей теплотой, заботой, но они также развивают в них творческие навыки, способности этих детей. Мы приехали по этой доброй традиции поздравить этих деток, поздравить персонал с наступающим Новым годом, вручить подарки, в том числе для развития материально-технической базы. Мы принимаем участие в подобных акциях и в других интернатах. И, конечно же, министерство не может оставаться в стороне от проведения таких акций, как «Наши дети». Дарэчы, госці завіталі сюды не з пустымі рукамі. Сёлета дому-інтэрнату падарылі маразільную камеру, пральныя машыны, шмат бытавой і камп'ютарнай тэхнікі, а таксама спартыўны інвентар, цукеркі і цацкі. Конечно, самое заветное желание наших воспитанников мы исполнить не можем, но в наших силах подарить ту заботу и любовь, которая им так необходима. Мы очень рады, что по старой доброй традиции уже не первый год в рамках благотворительной акции «Наши дети» к нам приезжает много гостей, спонсоров, которые дарят много сладких и не только сладких подарков. Мы им очень благодарны. Навагодняе свята рыхтаваў увесь калектыў дома-інтэрната, і яно атрымалася сапраўды вясёлым і яскравым. Уседзець на месцы было проста немагчыма, таму ў навагодніх гульнях, эстафетах, карагодах і танцах, на хвілінку вярнуўшыся ў дзяцінства, з задавальненнем бралі ўдзел і дарослыя. Нагадаем, што дабрачынны марафон «Нашы дзеці» працягнецца да 11 студзеня, ахапіўшы дзесяткі тысяч хлопчыкаў і дзяўчынак па ўсёй краіне. Алена Ракудзі, Яна Мішчук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».